Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. KAAC Chinthong MAC mate Deputy Speaker Avijit Kro lapen West Karbi Anglong District Committee dun meiphu Raju Bhattarai, BJP Chinthong Mondol Committee kongchunbang Robin Kro atum ahin pen Sabuda Irrigation IB asahem along border aputhak pherangke amei kangnipo. Jakhong achiklo niphai 25 arni Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Meghalaya lapen Karbi Anglong border kachikoinot Sabuda Irrigation IB asahem along Chinthong MAC mate Deputy Speaker Avijit Kro lapen arisangho atum pen pherangke amei kangnipo. Sonsi labangso pherangke amei kangnipo nangkok lake non malom ahok he border aputhak chihuri sai ajoinesi labangso pherangke amei kangnipon. Sonsi KAAC Deputy Speaker Avijit Kro ahin pen kaningjepon ateng ke Chinthong constituency arlo ke thangnat border aputhak kedo kasiksak ave. Lasi lapuson along kaprek kaprek adim pen vangpo, dak nanghuri sai abang ke chokche pusi alangli pen pherangke amei along pen pachinipo. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Nelitum pini dak Chinthong a constituency along nanglitum media korte do-an aphan nelitum nangkechopha abang ke lapulo je. Non malom huri sai aputhak Block 1, Block 2 aputhak pen nangtum social media along kethe petha lapen Meghalaya government atum pusitame statement, ajak a statement kipi do do je Rongpho di, Rongpho abang ke Meghalaya dunjuipo pusi, Meghalaya chepondetpo pusi kaningje. Bonsitame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen mate nelitum dak Block 1, Block 2 kedo atum mate dak nelitum Chinthong constituency mate border a area kedo atum abang ke pini arni anta jat alam ta avelang. Meghalaya government pen Karbi Anglong Autonomous Council ke thang kachingvai ta avelang. Je nelitum Meghalaya government aphan Rongpho mate Block 1, Block 2 ke Meghalaya government aphan pidetpo pu ke laso alam abang ke kachingvai, kachingsai abang avelang. Lasi penang a political leaders atum ali nangkacho-en do dak Umlapher along pusitame, mate neli constituency along pusitame penang a political leader atum ali nangkacho-en mate political party atum ali nangkacho-en do je Block 1, Block 2 ke Meghalaya aphan pi-etlo pusi dak meeting tame nangkepi atum do. Lapen dak pilo, arnisi ta neli arjudunlo. Dak Diphu pen vangsi lapen konane Baithalangso pen vangsi, Dongka pen vangsi dak Umlapher along meeting nangbilo, je border aputhak alam meeting nangbilo dak. Amat halatum laso ahut kaningje tekang je Umlapher ali parayan ke Karbi Anglong asor mate Karbi Anglong Autonomous Council atum Meghalaya aphan chojordetlo pusi kaningje tekang. Halahei abang ke nanglitum dak Diphu pen vang pen, Baithalangso pen vang pen, dak lahei nangningje tekang tap ti dadi aphansi neli pen nangkachoningrilo. Athe dak ke nelitumsi kedo, border along kedo ke nelitumsi kachochinilo. Je lapu neli constituency anat abang ke pini arni ta nelitum thang kachobohong kachohuri avelang. Lapen longle kipi dei pu ke thang alam alun ave. Nelitum ke 1 inchi ta pi un-e. Lasi neli kachoningrilo je Karbi Anglong arat do-an aphan tame nanglitum matha nangne, nelitum Meghalaya government aphan ke longle pipe la ke-endun do pusi klang. Tum vangpo dak nangpasiksak chot ke, dak ke nelitum ke thang alam alun ave, dak ke ingsamri dovet thak pensi lo. La dharna nangdo ke lake thang ale avelo, dak ke dharna ta nangdodedetlo lake. Athe border kesung ahut ke nanglitum ha Diphu pen nangkarjap dun kali ke, dak nelitumsi karjap ke. Di, nelitum non thang ave dak ingsamri ahut nanglitumsi hadak pen vangpo dak nang-utpat lepo pulote ale avelo lapu. Nangcherapdun-i pote nangcherapdun pame kan. Setame non amat ke thang kachobohong kachohuri ave, dak abang ke Chinthong a constituency along amat ke border area along amat ke kachobohong kachohuri ave. Lasi dharna ta nangdodedet si akimi lake. neli men kipuni. Lapen Umsapho lahai along le an kachijor, laso do pu aputhak abang nanghin pen pisi pudam. Neli along putame apar-nisi KSA atum nanglo, laso aputhak abang. Lahai apor abang ke lake inut banghini kapaklang ta. Alo tan neli langdunlo. Lake inut banghini alon kave atum keklem tap chot. La Karbi Anglong alongle ke lapu le kejor tap long ready ke kali. Lake lapu pu a-government chingvai pame kapensi. Pilo Meghalaya asor aphan pi pusitame nelitum chingvai sar pensi pi seta nelitum ke humu bet tame thandaklo. 1 inchi ta pi un-e Meghalaya asor aphan ke. Lapen apar-nisi het mate tumi het tame neli Meghalaya a-MLA aphan ta chingki longlang. Nanglitum ta statement pi tapri pusi kipu. Nanglitum statement mate Meghalaya government asor statement kipi ajoinesi border along abang ke kaitame suluk sodak nangdokok titi. La election nanglelo te lahai statement pi pu dak abang suluk sodak si neli tumi het tame Meghalaya government a-MLA aphan ta neli puelo. Je lahai abang ke statement kipi ta abang ke ington. Mo itum chingvaidet aphi le an le statement pinung pusi neli pen pu-etlo. Kadokave Chinthong arat do-an aphan tame, mate Karbi Anglong arat do-an aphan tame, matha nangne, phere nangne. Penang dum vangpo, dak meeting nangdo tap pen ajok. Border kedo a-Karbi atum abang ke. Karbi det kalilo, Gorkha akhei atum ta do. Lapen Khasi akhei atum ta do, halatum tame phere duk titilo. Lasi thang akesung ave phere nangne, neli dak constituency alongsi non non tame nangjuklung, neli kaike tame nanglitum along nang-arjap juklungji. Lapen isi kachiningri dolang je ilitum border along kedo atum do-an Meghalaya along, Meghalaya asor atum aphan hidi longle kejor abang ingtonvek nang. Lapen penang atum ili Karbi atum ta Meghalaya a-voters pilo ka-apply dun atum do. Penang atum do. Hala abang ington asonte me pari. Pini het putame neli constituency along pin long pho throk adim damlo. Meghalaya Khasi akorte atum aphan longle bondok kipi do. Lapen longle ta chejor laplo. Pini neli langdam nang. Langdam pen puthot lahai alongle tame nelitum bondok kipi an tame mate la neli constituency along penang arat atum bondok kipi do, poisa kopine kadure pen ajok bondok kipi do, halahai alongle tame nelitum prapjin pen pilo langpidun-etsi amethang arideng mate kai ateng alanglitum alongle abang kapalongphi aphan nelitum ahin pen labang klempon. KAAC pen pidunpo lapen nelitum dak local atum do-an, nelitum leaders atum do-an tame cherap chetu ram rong pen tame laso alongle abang nelitum langpidun. Athe penang an alongle ke pini neli langdamlo, Umsarang Umnem an abang ke penang alongle ke Chomang atum aphan bondok chipi-etsi ong. Halahai alongle jongsi bondok chipi-etlo pulote ilitum ke Karbi Anglong pu kachipu ta le avedet. Lasi nelitum pini ta langdamlo, pini ta mini rat atum pen chingki chethan damsi aning pathedekanglo lapen hala bondok kipi an alongle ta nelitum puthot chevanthu-et. Lapen la-ong chuneng peneng pen tame non tame neli klembomlang. Penang atum aphan ke voter ID purchase pilo paslam bomlo. Lapen dak do-an a Khasi akorte ingjir atum tame voter ID abang choselam serak nangpo. Choselam le pulote alanglitum aphan ke illegal pusitame nelitum pen pu nangkokpo. Lapen hala Karbi atum tame Meghalaya a voter list kachus. Hidi lang kave pen ajok Parongpli arong arat atum pen kachiningri pon. Non malom arve kejangjedet pen hidi sai kachotiki arat atum Tumprok mate Tengralangso ahavar pinnang atum hidi sai chotiki nak pu ning kachepa-oi ningri krungkrang. Alanglitum ajakong kavedet pen ajok pini niphai 25 Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Tengralangso ahavar along kedo Damthai Tisso arong Kathar arong, Tokbi arong lapen Lalung Chinthong arong, lap arong phli arat atum dak local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro lapen KAAC kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan choningriponlo. Laso kachoningripon lake Tengralangso Tisso arong adunghet along kedo alangteng nangtengpipet asonte lap arong phli arat atum setame hidi sai keklempon longpo. Kali lipute non ason ke hidi kalisi harlong ason chemandetpo, lasi un an akeprap pen nangrapvek tha pusi parong phli arat atum pen choningripon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Hala, kachingrum alamthe ke, pu anat le keho, nelitum dak parong phli pa hisap le ho, pini, mane dak nelitum Kathar arong, anpen Damthe arong, Tokbi arong, Lalung Chinthong, nelitum rong phli, nelitum dak Tengralangso pu ahavar ahisap lo, mane kheti biti ketang ta nelitum me tang vangvedet. Te Srijut Prabhat Taro Duar Amla Moja EM akehai alangli ta nangrapri kali, nelitum aphan nangraplo. Anpen non neli choningri thudetpo, dak Duar Amla Moja pen Srijut Prabhat Taro alangli EM akhai ta aro nangparap thu asonte nelitum kadokave, nelitum ladak la parong phli atum ta choningrilo alangliphan. Anpen CM Tuliram Ronghang alangli All Karbi Anglong pen alangli ake EM akehai lo, alangli ta nelitum aphan nangrap asonte nelitum ning arong parji, mane nelitum kheti biti ta kedak dak ngat kali, nelitum dak chiri pharo throksi nerkep alongle nelitum ekdom kekreng, mane jo chili kevaran ta nelitum non July achiklo an nanglitanglo. Lasi neli kaningje ta la-an alam ta ningje thek-o-etlo. Pu ansi neli lam ingtonkoklo, kardom ho. Chingkang Ingti arong amekar Babu Ingti ahemtun aphan Joy Budro Basumatary batai batai hem abari kipri pidam. Lasonsi Joy dak number 1 Joy Budro Basumatary lapen asopo Horeswar Basumatary atum po soso Karlitang Kania Ingti lapen Kavi Kropi atum asopo Chingkang Ingti arong amekar Babu Ingti atum alongle ahoi kithiji aphan batai isi hini kalisi Babu Ingti ahem bari kipridam pen Babu aphan areng ahu kepaso setame doponlo. La anchot ta kali, pini le thota boundary mate bari kipri pipon. Laso ajok Babu Ingti sai jokje pini pherangke amei doponlo. Bangso along KSA lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen kethe keding atum nangrapvek tha pusi kachiningri pedopon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Chengsi ili pini nanglitum aphan news light ahin aputung aphan neli chupha, neli along nangchetong thepon neli suri suri neli along, neli ning aklong pen ta kardom pachirlo, kardom. Lasi kechengsi neli alam ke lapulo, hala kesung ke lapulo he neli abang. Hala Boro idon la kadokave Boro ke neli pudam athai ave. Seta la idon Boro abang neliphan arni chot ta lelo, aningkan ningkan neliphan nangtingkheng tu atenglo. Nibiri bithung neli chepangchui aphan neli ning hanglo. Anpen ke-e chor-e sitame neli ning hang-olo. Pai sitame neli chongkai bomlo. Ta batai batai neliphan pai ne kipri tekang neli honduk dolo. Pen pai nangpri pichok dalilang neliphan ho. Kecheng pen ta alangtum neli ta pai chongkai dun bomlo. Aso dun ta neliphan pai chongkai ta, pai ta nangchot pi dakdak dolo. Anpen neli abang ta nangtingkheng dolo. Nangpathi pantong. Nang target lo ne pilo ne. Neli kecheng pupu arvi ar-e alangtum neliphan ardep tekanglo. Lasi neli ke chunuri kangtung ke ilitum song si pudamdetpo, lapu rong asar pen chenglok pen KSA aphan ta neli chunuri nangkoklo, si neli ke kedukdet amonit pen chongdatdet amonit pina. Amatsi neliphan narat asonte puya le neli choningri kangtung ke. Neliphan ingsamjin pen nang ingsai pite pusi neli choningri kangtunglo. Lapu KSA atum aphanta, sar atum aphanta, pen lapu rong asar atum aphan anta neli choningri lapulo. Ke la Boro amen ke? Boro amen ke, asopo amen ke Horesor Basumatary ne pilo ne, ta Horesor pu. Horesor ke asarbura amen ke kon Joy Bodoro. Ningkan ko-an pen lo nangliphan lapu konang pati? Neliphan nangtingkheng cheng ke 2012 ne 13 ne along po. Kecheng. Oh, kecheng lo. La anom pen lo neli. Ke la pei ahai nangpi ke? Pei ahai ke penang loksi batai thom lo non pen. Non pen batai thom lo chu. Oh, non pen batai thom. Ningkreng thu ta neliphan pulo kopisi nang la apa nai pei nangkangkai nangpabarai ra lo. Puya lo, oh, neke lake nelongle tangdet, ne hima tangdet, neke lake chingkai pu. Pule. Anke non mat chiphri non, nang hadak nang hem arai an chingkai noi pusi nangpu. Hem arai mane la so pangthu chenoi. Puya le he. Mat neli jata pupe, mane ta punde, jata punde neli. Terek de, terek de thangjang la-an abang ke. Neli la, ho kangkai tangte pon neli ingkai pinlo. Anke ladet pen ko barekha nangsun po dokdok ta alang ang pulo. Vang thulilo, kopi to aning kematha ne. Pei plangni ne, kata nang bai pikang rai rai lo. Anke lapen det si anke jo, pini ta, kason thakthak si, anke kepu alanglitum abang ke ok chusi lo jo. Ke oksi lo, hala punat tak pidam vak vak do. Amat latum aphan pulo, kopilo nangtum ladak ketak ni, non manchi orno. Amat latum mena, latum manchi thakdunlo. Oh, netum ke nangchi-or pipo. Nangchi-or pipo pulo. Ke lapen aning chidet ta anke neli pei ke kopisi ante kanglok nanglang ma. Nangphripi nanglang ma. Neli abang, neliphan ta nangri-o lang. Nalo, neli men ke Babu mati. Nalo, Babu ke, Babu ke. Puya lo, ke neli abang charjidunlo. Ma neli abang ke chiklangledetlo. Ke neli le chiklang te, neli chibong nang ni pu. Amatsi neli abang chiklangle-det. Kopi te neli le chiklang te, kopi pu ne, songbong. Chiphuli po. Ron mai pu ne, pi pu ne. Ma neli ta dunde det. Ya le yo.